Важность средств массовой информации как средства защиты. Рамзан Кадыров отмечает, сегодня республика нуждается в грамотной работе СМИ. Учитывая постоянную идеологическую войну, которая проходит на просторах интернета, какую мощь сегодня имеет всемирная паутина и можно ли недооценивать интернет-нападки? Каждый журналист или блогер должен вести свое независимое расследование и сопоставлять факты, говорит Рамзан Кадыров, и тем самым открыть глаза подрастающей молодежи на реалии. Тахана шо ас хьакхайкхар дона, вай направление СМИ дона, тӀехь акцент еш хилар, тӀаккха вай газеташ, журналаш, агенташ, телевиденеш, радиош дона, беш болу болх хьалаьтташ дона, насколько оьшуш бу хӀара нах хӀокхахь аьлла доьгӀча. Шайгги дона последний перевороташ интернет чохь ю. Ша бегга баьккхина болу тӀемаш Египетехь йолу ситуаци, Ливехь ерг, Сирехь ерг, муьлххачу меттехь ерг, шайгга Украинехь хилла ситуаци, шайгга интернет чохь ю. Хьалха а хилла исторически газет юкъадолчу хенахь дуьйна дӀа а дона, эладита даржош болу нах, хабарна говза болчу нах. Да, действительно, дона, информация хила еза дона. Ну, ахь чересчур дона хьо увлекать довлавелчи, интернет чохь ерг бен кхин мир яц моьттуш, кхин арахьа дуьне дац моьттуш, ара а ца волуш, бераш юкъе а ца бовлуш, нах бу компьютер хьалаца. Глава республики вспоминает период Ичкерии, когда людей кормили пустыми обещаниями о богатствах и мнимом государстве, где будет действовать шариат. При этом чуть ли не каждый раз в своих разговорах псевдолидеры сами себе противоречили. Вай дукхахдерш Ичкери пачхьалкх йолчу хенахь хилла ду-кх. ТӀаккха Ичкери насколько независимая была дона от России, в первую очередь, вайна хаьа. Цхьа хӀума дона Россица доцуш цхьа хӀума дацара-кх дона. Начиная с зарплаты, пенсии, пособий, заканчивая выезд из Чеченской Республики. ХӀинца меттахь Басаев Шамилу дуьйцуш. Цо боху, двухглавый орёл дуьйцуш ву и дона, знак России дона, герб дона. Цхьа хенахь, бусалба динехь борз муха мега хӀунах дина, я борз байракх тӀе муха тухий, хӀара Ӏеса ду даьлла кхоьллина хӀумаш бохуш, гӀовгӀа йинарш тахана Дала кхоьллина а йоцуш, цхьана дуьнен тӀехь Дала юкъаяьккхина йоцуш, ши корта бо хӀун ю хууш, я котам ю, я хӀун ю хууш йоцу хӀума, иза хьен тӀе, даг тӀе массанхьа а латийна лелаш бу. А вай оцунах ца кхета, паспорташ тӀе ца латош меттиг яц, шайтӀан знак тӀе латийна. ХӀинца цо, эца Басаевс луш долу ахча дац российский дона. Цо шен кисана хьадаккха дӀалуш долу ахчана тӀехь двуглавый орёл шу. Цо дона дӀалуш долу хӀинца командиршна дона, ахь хаьттичи дона, ахча лорий шуна лора. ХӀан, вай махка доьдуш, метта ас паспорташна хьадаийтина дона. Дата выдачи 01.04.97 год. Вай авирехь, чоьхь паспорт, тӀехь печать, двуглавый орёл. ХӀан, хотту вай тӀаккха, хӀинца ас хӀинца шуна телефон дӀа а тоьхна дона. Турлаев ШаӀ дона, Масхадовций, суна дагадогӀу Лондонехь хилла и, Америкехь хилла и, массо а пачхьалкхехь хилла и. Вай телефон тоьхна хотту. И цо дуьйцуш долу и двуглавый орёл тоьхна ца тоьхна хьовсий вай дона, Росси чуьра арадолучу хенахь. Уьш муха бовла хотту вай дона. Пачхьалкх цхьанхьа йоцуш йоцуш йолу независимое государство, паччахь дона, выезде воьдучу хенахь муха вахана. Алло. Салам алейкум. Ва алейкум. Ша, дерриг хӀу лагӀ деш ву? Хьо деш ву, муха? Дера, хӀума дуьйкел дона. Ванчу дигахь шу. Ша дона, аса хьийса ван, вистхир вай, аса хаттар дара сан. Хьо дона, Масхадовций, Лондоне, Америке гӀоре хьо дона. Цига командировка. Массо метта ван, ван, хилар ца Ӏайшна, бе. И шу паспорташ тӀе визанаш тухуш тӀехь дона, и двуглавый орёл долуш печать дарий шу заграничный паспорташ тӀе тӀехь дона шу дона, дагадогӀий хьуна? Ваз дара-кх российский паспорт ма дара, хӀинца лерча, хӀинца лерча, кхин даккхийрий дарий, тӀе мах чу дом, орёл шу тӀехь долу. А кема хӀума Москвара дара шу, мичара дара шу дона, ле шу независимый пачхьалкх кема дара шу дона. ДагадогӀу? Независим. Лезо, цхьа а метте через Россию те посольство, цаьрга гӀулби, цхьаллиг цхьа воздушный, цхьа а хӀума цаьрга гӀулби, бакъо елла, цаьрга добро яьккхина де. Даже воздушный ма ду, лаьтта хуьлу, кхочур араваьллачул тӀаьхьа, лаьтта хуьлу, вай нохчичуьра араволу, цаьрга царна дезаш дара Баку воьдуш, примерно кхечахьа машен тоьдар кхин, обычно Баку. Дика, Дела реза хуьлда хьуна, ас йоӀ тугу дон, цхьа вист хуьлуш, бегар ду, связь йо рон. Да, давай, давай, Дела реза хуьлда. Ичкери паччахь ву независимый дон, и двуглавый орёл дон, тӀетоьхча вайга дон, ахчан тӀехь а ду, и вукхун тӀехь а ду, и массо а метта тӀехь а ду, и вай и лелийча мегар дац бохуш йолу пачхьалкх дон, шаьш паччахь дон, цара араболчу хенахь, ша бечу боьдучу хенахь, цигахь дон, церан Ельцинс персонально самолёт лой, визанаш а тухий, тӀе дон, двуглавый орёл делла, заграничный паспорт а долуш дӀабоьду. ТӀаккха бух комментарийш язйо, Шемал ма къонах ву хьо, хӀун динарг, минехь динарг ду, хӀара ду, важа ду. ТӀаккха язъеш мила бу? Царна Шемал цхьа гина вац. ТӀаккха царна, гой шуна, Шемалс и боху, вай паспорт лело ца деза, вай хӀун дина ца деза, вай дон гӀашан. Собар дай. Валлахи, гӀазкхашна лууш доцуш, хууш доцуш цхьа ког баьккхина бац. Басаев Ингушетия Аушев волчохь хилла, со хилла цигахь дон. Ингушетия была территория дон, часть Российской Федерации. Цара дон, шаьш лоьхуш волу международный террорист дон, Ингушетия вогӀуьйтур вара дон. Шайга бакъо йоцуш, выступать деш. Запись ма ю цигахь. Масхадов, Басаев, ша берш цигахь болуш. Границы нарушить дина. Против Чеченской Республики постоянно идёт информационная война. Предметом обвинений зачастую бывают самые нелепые бытовые случаи. А ведь сегодня республика переживает лучшие времена. Создаются все необходимые условия для социальной жизни: дороги, проспекты, больницы, школы. Делается всё для исповедания и укрепления религии. Цхьана а дуьненан юкъара долуш долу хьал хууш доцуш кегийчу наха тӀаккха хӀумаш яздо. И хӀумаш яздар вайн новкъа хӀунда ду? И яздина Ӏад Ӏара кхана галвала а ца воьдуш. Тахана республикехь дика хӀумаш хьо дийца волавелчи, Дала вай бина болу къинхетам хьо бийца волавелчи, инзаре догӀуна, адамийн хьекъал тӀе хьаькхна доцуш, дика Дала къинхетам беш хьадогӀуш ду вай. Вай мостагӀий вайгара хӀума даккха гӀерташ, йоӀ маре елчи, кӀант зуда ялийчи, машен догӀу ца хууш шерашчи догӀуна, вай хӀума даккха гӀерташ, цуьнах целый цхьа инциденте гӀерташ догӀуна, тӀаьхьабовла лелаш бу, а вай догӀуна сотни тысячами догӀуна. Дика белхаш беш ду-кх вай, массо а рейтинг, самый дика некъаш мичахь Нохчийчохь ю, самый дукха рабочий месташ создавать еш йолу регионаш десятка ю яхнарг мила ю, Нохчийчоь ю, самый цӀена меттиг догӀуна гӀала ю, самый диканиг хӀара ду, самый безопасный хӀун яхнарг хӀара ду, туристический хӀун яхнарг хӀара ду. Дукха массо а агӀор дуьненан юкъахь догӀуна хила дезаш йолу сурт догӀуна пачхьалкх кхоллар барамехь, массо а агӀор кхиамаш беш хьадогӀуш ду вай догӀуна. Дийца шорта хӀума ду-кх шуна. Нужно привести в порядок работу средств массовой информации, при необходимости провести кадровые изменения, говорит Рамзан Кадыров и поручает своему помощнику, директору ЧГТРК «Грозный» Ахмеду Дудаеву проконтролировать эту работу лично. Ас Ахьмад сан помощник ву догӀуна. Ас догӀуна телевидение вогӀучу хенахь, сайн уллехь вешнехь догӀуна, телевидение болх дӀабахана, баха а ца бахана, дуьнен чохь цуьнга нохчий хьовсам дела догӀуна. ТӀаккха дуьнен чохь бехаш болу нохчашна вай цӀахь долу хьал хаа лаьаш бу догӀуна, вай цӀахь болчарел арахьа берш дукха хьовса догӀуна. ХӀинца даже федеральный министерш тӀехь догӀуна, министерш, вукхара, губернаторш, шаьш шу канале хьожа догӀуна, иштта, вуьшта догӀуна, олий, олу-кх дац догӀуна. Дуьнен чохь массо а пачхьалкхехь догӀуна, боху санна догӀуна, вай канал гойтуш ду дац догӀуна. Нах ле ца байта, вай барт гал ца баккхийта, вай дахар тадалийта, адамийн барт гал боккхуш берш совцо безаш бу вай догӀуна. Вай уьш совца муха бийр бу вай? Вай цкъа церан йолуш йолу юьхь дӀагойтур ю вай, те ши юьхь хилар. Харцдерг дуьйцуш верг, ши хабар дуьйцуш верг, мунафикъ сипат ду-кх цуьнан, дуй? Олу цуьнан цхьа сипат догӀуна, мунафикъ догӀуна. Хьажал, хӀокхо хӀара дуьйцу, юха хӀара дуьйцу. Сегодня народ не вправе повторять те кровавые ошибки 2000-х. К сегодняшней стабильности республика шла долго, и многие достойные сыны отдали за это жизни, в том числе и первый президент Чеченской Республики Ахмат-Хаджи Кадыров, который стал своего рода символом мира. Народ должен помнить и чтить своих героев, считает Рамзан Кадыров, и тем более отстаивать их честь. Конкретно догӀуна администрацина, правительствина догӀуна поручение полностью системно ас догӀуна. Ахьмад иза догӀуна кегий команда ю, дӀа Ахьмад. И команда йо, водир долуш. ТӀаккха ша Муслим, первое образование журналист ву дона. И система дӀакхоьхьур йолуш болу нах. Анализ, полностью оценка, полностью дона. Ва дӀаболийна, тӀехь болх дона. Тахана Ӏилман уьш ша биша вовшах бетта бала болабелла. Массара аша дона гӀо деш, система дона на 100% дона хийцаелла, таелла дӀаяхьа езаш ю дац дона. Бух хьабалош, хьовсал, хӀокхо хӀара боху, хӀокхо хӀара боху. Евроичкерийцы до сих пор пытаются сломить чеченское общество путём различных информационных вбросов, которые могут как-то повлиять на поколение, которое не видело всего ужаса того времени. Хотя по факту о противоречиях во власти несостоявшегося государства Ичкерии можно говорить часами. Даим дуьйцу вай дона. О, Новый год хьарам ду бохуш. Цхьаьнцций йош йоцуш йолу юьззан шарӀ пачхьалкх ю а дӀакхайкхийна Ичкерехь, центрехь лаьтташ дукха йоккха ёлка яра-кх тхан. Масхадов волчохь ёлка яра, БасаевгӀа болчохь ёлка яра. Уьш коньяк молуш бара, шампанский молуш бара, сакъоьруш бара дона. Цхьаьнцций йош йоцуш пачхьалкх дона. Сахамбиев Мухьаммад яьккхина сурт ду шуна, чохь доказательство дона, министр обороны вара иза хенахь. ТӀаккха вайна ёлка ма хӀоттае, хьо Россин пачхьалкхехь ваха хьарам ду. И мотт эладитан опасный хӀума ю. Народ должен знать правду, и только она может укрепить состояние мира в Чеченской Республике. Именно к этому призывает глава региона. Журналистское сообщество в первую очередь должно быть заинтересовано в улучшении жизни своего региона. А в этом плане в их руках самое главное оружие — слово. Валлахи, ца боху аша, цхьана дега дона, доцург дийца. Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла доцург дуьйцур дерг дона. Соьх лаьцна, хӀо пачхьалкхехь деш дерг лаьцна доцург дуьйцур дерг дона. Дерг дийца боху дона. Цундела аса сайн помощникана дополнительно дона, полностью курьер юьхьӀаьржа суна дона. Ахьмад, юьхьӀаьржа дона. Суна информаци лур ю ахь совместно дона. Джамбулатций дона, массаьрций дона. Система хуьйцур ю, Ӏалвига, массаьрга дац дона, аьлла, аса поручени дала дац дона. Хьал хийца кхана дуьйна дӀадала дезаш ду, ну, в течение 3 месяцев дона, хьал дона, нагахь санна вай ма-бохху дӀахӀоьттина ца хуьлий, отвечаем мы все вместе. И еженедельно Ахьмад суна докладывать дийр дац дона. Шаьш долчу меттехь дона. Ӏедал заставлять дан уьш болх бан. Недостаточно выявлять еш, оха ца деш дерг дийца а дуьйцуш, иза халкъана всё равно гуш ду шуна. Школашкахь бераш лелаш ду, цигахь долу хьал хаьа, больницашкахь нах лелаш бу, цигахь дерг хаьа, сельское хозяйствехь дерг, вукхахь дерг. Нахана всё равно гуш ма дай дац дона. Аша министр юьхьӀаьржа хӀоттур ву дац, делахь дона, со юьхьӀаьржа хӀотта йиш яц, хӀара ма шек дишиш дан деза дона, я глава района, я юьртда, я важа, я важа. Или оха объяснить дийр ду, Делан дош тхуна дан ца ло шуна, до, тхо дан гӀерташ ду шуна, тхо гой шуна, проект ю шуна, тхо хӀара тхан стратеги ю шуна, тхо поэтапно хьадогӀуш ду шуна, аьлла, оха дуьйцур ду и дац. Постарайтесь, дона, служить правильно и правдиво. Алхазур Керимов, Тимур Хайдаров, Мурат Дутаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.